Chiv keeb txog 28, Ixaj thiaj hu Yakhauj los cuag nws, foom koob hmoov rau nws thiab hais rau nws hais tias, Me tub, koj tsis txhob lam yuav cov neeg Ka na-as no tej ntxhais. Cia li mus lawm tim koj yawm txiv Npethuyees tsev uas nyob tim teb chaws Mexuputamias, thiab mus yuav cov ntxhais tid ib tug los ua koj poj niam. Yuav koj dab laug Lanpas cov ntxhais ib tug ntag. Thov Vajtswv tus muaj hwj chim loj kawg nkaus foom koob hmoov rau koj thiab pub koj muaj tub ki coob kom koj tau ua ntau haiv neeg tus yawg koob. Thov kom nws foom koob hmoov rau koj thiab koj tej xeeb ntxwv ib yam li nws foom koob hmoov rau Anplahas, thiab thov kom koj tau thaj av uas Vajtswv muab pub rau Anplahas uas koj tau los nyob no lawm ua koj tug. Ixaj thiaj tso Yakhauj mus rau tim teb chaws Mexuputamias, mus nrog Lanpas uas yog Npethuyees uas yog neeg Alamees tus tub uas yog Yakhauj thiab Exaus nkawd niam Lenpekas tus nus hlob nyob. Exaus paub hais tias Ixaj foom koob hmoov rau Yakhauj thiab xam fwm tsis pub kom nws yuav cov neeg Ka na-as tej ntxhais los ua poj niam, thiab tso nws mus nrhiav yuav poj niam rau tim teb chaws Mexuputamias lawm. Exaus paub hais tias Yakhauj yeej mloog niam mloog txiv lus, thiab nws tau mus rau tim teb chaws Mexuputamias lawm tiag. Ces Exaus thiaj paub hais tias nws txiv Ixaj tsis nyiam cov poj niam uas yog neeg Ka na-as. Yog li ntawd nws thiaj mus yuav Anplahas tus tub Yixamayees tus ntxhais Mahelas uas yog Nenpayaus tus muam los ua poj niam. Yakhauj sawv kev ntawm lub nroog Npexenpas mus rau tim lub nroog Halas. Thaum nws mus txog ntawm ib thaj chaw hnub poob qho lawm, nws thiaj pw ib hmos ntawd. Ib tog kev nws muab ib lub pob zeb los txaus ncoo pw tsaug zog. Nws ua npau suav pom ib tug ntaiv tuam hauv av no mus nto plaws saum ntuj, muaj cov tim tswv nce mus thiab nqes los ntawm tus ntaiv ntawd. Ua ciav txawm pom tus Tswv sawv ntses ntxoos ntawm nws ib sab. Tus Tswv hais tias, Kuv yog Anplahas thiab Ixaj tus Vajtswv. Kuv yuav muab thaj av uas koj tab tom pw ntawm ko pub rau koj thiab koj cov xeeb ntxwv ua nej tug. Koj cov xeeb ntxwv yuav coob npaum li cov moov av hauv ntiaj teb no. Lawv yuav nthuav lawv lub teb chaws kom dav mus rau txhua fab thiab. Kuv yuav foom koob hmoov ntawm koj thiab koj cov xeeb ntxwv mus rau txhua haiv neeg uas nyob thoob ntiaj teb. Nco ntsoov hais tias kuv yuav ntxog ntxaim koj thiab tsom kwm koj txhua qhov chaw uas koj mus, thiab kuv yuav coj koj rov los nyob rau ntawm thaj av no dua. Kuv yuav ntxog ntxaim koj mus txog thaum kuv ua txhua yam tiav tas txawm li kuv tau cog lus rau koj lawm. Yakhauj tsim dheev los thiab nws hais tias, Tus Tswv yeej nyob ntawm no tiag lauj, nws yeej nyob ntawm thaj chaw no, tiam sis yog kuv tsis paub xwb. Nws ntshai heev thiab nws hais tias, Qhov chaw no ua rau kuv ntshai heev. Lub chaw no yeej yog Vajtswv lub tsev thiab yog tsoom ntug ceeb tsheej ntag lauj. Tag kis kaj ntug Yakhauj thiaj muab lub pob zeb uas nws muab los txaus ncoo ntawd teeb ua qhov chaw tseem ceeb nco tseg ces nws muab txoj txiv ntoo hliv rau saum lub pob zeb thiab muab fij rau Vajtswv. Nws thiaj tis npe rau thaj chaw ntawd hu ua Npethees. Lub nroog ntawd thaum ub hu ua Luxes. Yakhauj txawm cog lus rau tus Tswv hais tias, Yog koj nrog nraim kuv nyob thiab tsom kwm kuv taug kev mus, pub mov rau kuv noj thiab ris tsho rau kuv hnav mus txog thaum kuv rov qab los txog rau hauv kuv txiv tsev kaj siab lug, mas koj thiaj yog kuv tus Vajtswv tiag. Lub pob zeb uas kuv teeb ua chaw nco txog no yuav yog qhov chaw pe hawm koj ntag, thiab kuv yuav muab txhua yam uas koj muab rau kuv lawm ib feem kaum rau koj. Chiv Keeb tshooj 29, nqe 1. Yakhauj txawm rau siab ntso taug kev mus txog rau hauv cov neeg uas nyob sab hnub tuaj lub teb chaws. Tam sim ntawd nws ntsia dheev pom ib lub qhov txhij nyob hauv ib daim teb thiab muaj peb pab yaj pw pawg lug ncig lub qhov txhij ntawd. Cov yaj ntawd yeej haus dej hauv lub qhov txhij no. Luag muab ib daim txiag pob zeb loj heev npog lub qhov txhij ntawd. Txawm li ib txwm luag tos thaum cov yaj los txhij rau ntawm lub qhov txhij lawm, mas cov neeg yug yaj mam li muab daim txiag pob zeb ntawd tshem tawm thiab daus dej rau cov yaj haus. Ces lawv mam li muab daim txiag pob zeb rov los npog lub qhov txhij dua. Yakhauj nug cov neeg yug yaj hais tias, Kuv cov phooj ywg, nej tuaj qhov twg tuaj? Lawv teb hais tias, Peb tuaj tom lub nroog Halas tuaj. Yakhauj rov nug dua hais tias, Nej puas paub Lanpas uas yog Nahaus tus tub? Lawv teb hais tias, Peb paub nws thiab. Yakhauj rov nug hais tias, Nws puas noj qab nyob zoo? Lawv teb hais tias, Nws noj qab nyob zoo, thiab koj saib tiv maj, nws tus ntxhais Laxees tab tom tav nws pab yaj tuaj txog tid. Yakhauj hais tias, Tam sim no tseem ntxov heev, tsis tau txog lub caij uas tav tej tsiaj mus tsev. Ua cas nej tsis daus dej rau nej cov tsiaj haus thiab coj tsov mus noj zaub dua? Lawv teb hais tias, Peb tsis ua li ntawd, tos txog thaum cov tsiaj los txhij rau ntawm no tso, peb mam muab daim txiag pob zeb tshem tawm thiab daus dej rau cov txiaj haus. Nqe 9. Thaum Yakhauj tab tom nrog lawv tham, Laxees txawm tav nws txiv Pab Yaj los txog ntua ntawd thiab. Thaum Yakhauj pom Laxees coj Yakhauj dab laug Lanpas Pab Yaj los txog ntua ntawd lawm, Yakhauj txawm mus rau ntawm lub qhov txhij muab daim txias pob zeb tshem tawm thiab daus dej rau cov yaj haus. Nws nwj kiag Laxees thiab quaj zoo siab. Nws hais rau Laxees hais tias, Kuv yog Lenpekas tus tub, kuv niam thiab koj txiv yog nus muag ntag. Laxees thiaj khiav mus qhia rau nws txiv, thiab thaum Lanpas hnov hais tias nws tus muam tus tub Yakhauj tuaj, nws txawm khiav loo mus tos Yakhauj thiab coj Yakhauj los tsev. Yakhauj qhia txhua yam rau Lanpas mloog. Lanpas hais rau Yakhauj hais tias, Txeeb lawm lauj, koj yeej yog kuv nqaij tawv thiab txoj ntshav tiag. Yakhauj nrog Lanpas nyob tau ib hlis nkaus. Lanpas hais rau Yakhauj hais tias, Koj thiab kuv wb txawm yog txheeb ze los tsis tsim nyog koj yuav ua hauj lwm pub dawb rau kuv xwb. Koj xav yuav nqi zog pes tsawg? Lanpas muaj ob tug ntxhais, tus hlob hu ua Le-as, thiab tus yau hu ua Laxees. Le-as tsis tshua zoo nkauj, tiam sis Laxees zoo nkauj thiab txaus nyiam heev. Yakhauj nyiam Laxees dua, yog li ntawd nws thiaj hais rau Lanpas hais tias, Yog koj kam, kuv yuav Laxees ua poj niam, kuv yuav ua hauj lwm rau koj xya lub xyoo. Lanpas teb hais tias, Kuv zoo siab muab Laxees rau koj zoo dua li kuv muab rau lwm tus. Koj cia li nrog kuv nyob ntawm no. Yakhauj thiaj ua hauj lwm xya lub xyoo kom tau Laxees ua poj niam. Txawm yog sij hawm ntev npaum li ntawd los zoo li ob peb nyuag hnub rau Yakhauj xwb, rau qhov nws nyiam Laxees heev. Ces Yakhauj hais rau Lanpas hais tias, Kuv twb ua hauj lwm puv xya lub xyoo lawm, cia li muab Laxees rau kuv yuav. Yog li ntawd, Lanpas thiaj ua ib tsooj mov thiab caw txhua tus tuaj nrog nws noj tshoob. Yog tiag mas yuav tsum muab Laxees rau Yakhauj, tiam sis hmo ntawd Lanpas muab Le-as mus rau Yakhauj, ces Yakhauj thiaj nrog Le-as pw. Lanpas muab nws tus ntxhais qhev Xilepas rau nws tus ntxhais Le-as ua Le-as tus ntxhais qhev. Thaum kaj ntug Yakhauj mam li paub hais tias tus uas nrog nws pw ntawd yog Le-as. Nws thiaj mus hais rau Lanpas hais tias, Vim li cas koj thiaj ua li no rau kuv? Kuv ua hauj lwm rau koj yog xav yuav Laxees xwb, vim li cas koj dag kuv? Lanpas teb hais tias, Peb cov neeg nyob teb chaws no tsis muaj cai xub muab tus ntxhais yau ua ntej tus ntxhais hlob. Tos xya hnub kom ua tshoob dhau tso, kuv mam li muab las xees rau koj. Yog koj kam rov qab ua hauj lwm rau kuv xya lub xyoo ntxiv. Yakhauj kuj pom zoo ua li ntawd. Ces thaum xya hnub uas ua tshoob ntawd dhau lawm, Lanpas thiaj muab las xees rau Yakhauj yuav ua poj niam. Lanpas muab nws tus ntxhais qhev uas hu ua Npis Les Has rau las xees ua las xees tus ntxhais qhev. Yakhauj nrog las xees pw, thiab nws hlub las xees heev dua li nws hlub Les As. Yakhauj rov ua hauj lwm rau Lanpas xya lub xyoo ntxiv. Thaum Vajtswv pom hais tias Yakhauj hlub Les As tsis npaum li hlub Las Xees, Vajtswv thiaj cia Les As muaj me nyuam xwb, tiam sis tsis pub kom Las Xees muaj me nyuam. Les As txawm xeeb tub thiab yug tau ib tug tub tiag. Nws thiaj hais tias, Tus Tswv pom kuv tej kev lwj siab, nyaj zaum no kuv tus txiv yuav hlub kuv. Yog li ntawd, nws thiaj tis tus tub ntawd npe hu ua Lunpees. Les As rov xeeb tub thiab yug tau ib tug tub. Nws hais tias, Tus Tswv pub kuv rov muaj tus tub no thiab, rau qhov nws hnov hais tias kuv tus txiv tsis hlub kuv. Yog li ntawd, nws thiaj tis tus tub ntawd npe hu ua Xime-oos. Les As rov xeeb tub thiab yug tau ib tug tub ntxiv. Nws hais tias, Zaum no kuv tus txiv yuav muab siab npuab kuv, rau qhov kuv twb yug tau peb tug tub rau nws lawm. Yog li ntawd, nws thiaj tis tus tub ntawd npe hu ua Levis. Les As rov xeeb tub thiab yug tau ib tug tub ntxiv. Nws hais tias, Zaum no kuv yuav ua tus Tswv tsaug. Yog li ntawd, nws thiaj tis tus me tub ntawd npe hu ua Yudas. Ces nws txawm tseg tsis muaj me nyuam. Chiv Keeb tshooj 30 nqe 1. Tiam sis Las Xees tsis muaj ib tug me nyuam rau Yakhauj li, thiab nws ntxub nws tus niam laus heev. Nws thiaj hais rau Yakhauj hais tias, Koj yuav muab me nyuam rau kuv lossis koj yuav cia kuv tuag mus? Yakhauj chim heev rau Las Xees, nws thiaj teb Las Xees hais tias, Kuv yog Vajtswv los? Vajtswv yog tus uas tsis pub koj muaj me nyuam los sav? Las Xees hais tias, Kuv tus ntxhais qhev Npis Les Has nyob ntawm no, koj cia li mus nrog nws pw kom nws muaj me nyuam rau kuv. Ua li no kuv thiaj yuav tau ua tus tub ntawm leej niam. Yog li ntawd Las Xees thiaj muab Npis Les Has rau nws tus txiv yuav, thiab Yakhauj thiaj mus nrog nws pw. Npis Les Has txawm xeeb tub thiab yug tau ib tug tub rau Yakhauj. Las Xees hais tias, Vajtswv txiav txim raws li nws txoj kev ncaj ncees, nws hnov kuv tej lus thov thiab pub rau kuv muaj ib tug tub lawm. Yog li ntawd nws thiaj tis tus tub ntawd npe hu ua Das. Npis Les Has Tsov Xeeb Tub thiab yug tau ib tug tub rau Yakhauj. Las Xees hais tias, Kuv tau tawm tsam kuv tus niam laus hnyav heev, nim no kuv thiaj yeej nws lawm. Yog li ntawd nws thiaj tis tus tub ntawd npe hu ua Nas Thas Lis. Thaum Les As paub hais tias nws tsis muaj me nyuam lawm, nws txawm muab nws tus ntxhais qhev Xis Les Pas rau Yakhauj yuav ua niam yau. Ces Xis Les Pas txawm yug tau ib tug tub rau Yakhauj. Les As hais tias, Kuv moov zoo kawg. Yog li ntawd nws thiaj tis tus me tub ntawd npe hu ua Khas. Xis Les Pas txov yug tau ib tug tub rau Yakhauj, thiab Les As hais tias, Kuv zoo siab kawg nkaus li lauj. Nim no tej poj niam yuav hu kuv hais tias tus zoo siab. Yog li ntawd nws thiaj tis tus tub ntawd npe hu ua As Xes Les. Thaum txog caij hlais nplej, Lus Npees mus yos ua si tom teb thiab nws pom ib cov zaub ntug hauv paus. Nws txawm ntxho tau ib cov nqa los rau nws niam Les As. Las Xees hais rau Les As hais tias, Thov muab koj tus tub cov zaub ntug hauv paus ob peb lub pub rau kuv. Les As teb hais tias, Koj twb coj kuv tus txiv mus lawm ne, tseem tsis txaus koj siab thiab los? Nim no koj tseem tuaj thov kuv tus tub cov zaub ntug hauv paus thiab? Las Xees teb hais tias, Yog koj muab koj tus tub cov zaub ntug hauv paus ob peb lub rau kuv, ib chim tsaus ntuj kuv cia Yakhauj nrog koj pw. Thaum yuav tsaus ntuj, Yakhauj rov tom teb los, Les As tawm mus tos Yakhauj thiab hais tias, Hmo no koj yuav tsum mus nrog kuv pw, rau qhov kuv twb muab kuv tus tub cov zaub ntug hauv paus ntiav koj lawm. Yog li ntawd, hmo ntawd Yakhauj thiaj mus nrog Les As pw. Vajtswv teb Les As tej lus thov, nws thiaj txov xeeb tub thiab yug tau ib tug tub rau Yakhauj. Yog tus tsib Les As hais tias, Vajtswv muab nqi zog rau kuv, rau qhov kuv muab kuv tus ntxhais qhev rau kuv tus txiv yuav. Yog li ntawd nws thiaj tis tus me tub ntawd npe hu ua Ixakhas. Les As txov xeeb tub thiab yug tau ib tug tub rau Yakhauj. Yog tus rau Les As hais tias, Vajtswv muab tau ib qho khoom pub rau kuv zoo kawg nkaus li, mas zaum no kuv tus txiv yuav hlub kuv, rau qhov kuv twb yug tau rau tug tub rau nws lawm. Yog li ntawd nws thiaj tis tus tub ntawd npe hu ua Xenpuloos. Ces tom qab ntawd nws yug tau ib tug ntxhais, thiab Nws tis npe rau tus ntxhais ntawd hu ua Dinas. Vajtswv tseem nco ntsoov txog Laxees, nws thiaj teb Laxees tej lus thov thiab pub kom nws muaj me nyuam. Laxees thiaj xeeb tub thiab yug tau ib tug tub. Nws hais tias, Vajtswv pub kuv muaj tus tub no los tshem kuv txoj kev txaj muag. Tawm thov kom tus Tswv pub rau kuv txov muaj dua ib tug tub ntxiv thiab. Yog li ntawd, Laxees thiaj tis tus tub ntawd npe hu ua Yauxej. Tom qab uas Laxees yug tau Yauxej lawm, Yakhauj txawm hais rau Lanpas hais tias, Thov koj tso kuv rov qab, kuv yuav rov qab mus nyob nram kuv txiv lub tsev thiab lub teb chaws. Thov muab kuv ob tug poj niam thiab kuv cov me nyuam uas kuv ua zog tau rau kuv, kuv yuav sawv kev mus. Koj yeej paub hais tias kuv ua txhua yam rau koj tiav los lawm. Lanpas teb Yakhauj hais tias, Thov cia kuv hais li no, raws li kuv saib yaig mas, vim muaj koj tus Tswv thiaj foom koob hmoov rau kuv. Xam tag nrho tej nqe zog uas koj ua saib txaus pes tsawg kuv yuav them rau koj. Yakhauj teb hais tias, Kuv tau ua hauj lwm zoo npaum li cas rau koj thiab koj tej tsiaj uas kuv tu fuam vam npaum li cas los koj yeej paub zoo lawm. Ua ntej thaum uas kuv tsis tau los, koj muaj tsiaj tsawg heev, nim no koj tej tsiaj kuj fuam vam coob kawg li lawm, thiab tus Tswv twb foom koob hmoov rau koj txhua yam uas kuv ua thiab txhua qhov uas kuv mus xyov yuav. Thaum twg kuv mam li yug tau kuv lub cuab lub yig? Lanpas thiaj nug hais tias, Yog li ntawd kuv yuav muab dab tsi los ua nqe zog rau koj? Yakhauj teb hais tias, Kuv tsis yuav ib yam dab tsi li. Yog koj kam mas kuv yuav nyob tu koj cov tsiaj mus ntxiv xws li hnub no. Cia kuv mus ncig xyuas thoob plaws koj cov tsiaj thiab muab txhua tus me nyuam yaj dub thiab tej me nyuam tshis uas txaij los xis txaij tej teev xaiv cia rau ib qho. Cov tsiaj no lauj, yog cov uas ua nqe zog rau kuv. Thaum koj tuaj saib, koj thiaj paub hais tias kuv yeej ua ncaj ncees tiag. Thaum koj tuaj txhuaj xyuas kuv tej nqe zog, yog kuv tseem muaj tej tug me nyuam tsis txaij los sis tsis txaij tej teev los sis muaj ib tug me nyuam yaj tsis dub li, ces koj thiaj paub hais tias yog kuv nyiag los xwb. Lanpas teb hais tias, Kuv pom zoo yuav li uas koj hais ntag. Tiam sis hnub ntawd Lanpas muab cov laug txhim ua txaij los xis txaij dej deev thiab cov maum txhim ua txaij los xis txaij ua dej deev los xis dawb dej deev cais, thiab nws muab tag nrho cov yaj dub cais tawm rau ib qho. Nws tso nws cov tub ua cov saib tej tsiaj ntawd, thiab muab cais mus nyob ntxuag deb peb hnub ke ntawm Lanpas cov tsiaj uas tseg cia rau Yakhauj tu. Yakhauj muab tej ceg cev, ceg txiv duaj thiab ceg xeb laws tawv txaij ua tej kab kom pom tus txha ceg ntoo dawb paug. Nws thiaj muab cov ceg ntoo ntawd coj mus tso rau ntawm lub dab dej uas cov tsiaj los haus dej. Nws coj cov ceg ntoo mus tso rau ntawd, rau qhov cov tsiaj sib ntxhov thaum lawv los haus dej ua ke. Yog li ntawd, thaum cov txhis los sib ntxhov rau ntawm cov ceg ntoo ntawd, cov txhis txawm yug tau cov me nyuam txaij ua tej kab thiab txaij ua tej deev. Yakhauj txawm muab cov me nyuam yaj thiab me nyuam txhis uas txaij cais tawm ntawm cov maum laus, thiab muab cov maum laus tig taub hau mus rau tom Lanpas cov tsiaj uas txaij thiab dub. Qhov uas Yakhauj ua li no twb yog nws faib kom nws muaj ib pab tsiaj ua nws tug thiab muab cais tawm ntawm Lanpas cov mus nyob ib qho. Thaum cov tsiaj uas zoo thiab khov kho sib ntxhov, Yakhauj muab cov ceg ntoo ntawd coj mus tso rau ntawm lub dab dej qhov chaw uas cov tsiaj los haus dej, kom cov tsiaj los sib ntxhov nyob ntawm cov ceg ntoo ntawd. Tiam sis nws tsis muab cov ceg ntoo ntawd tso rau ntawm dab dej. Thaum cov tsiaj uas tsis khov los haus dej, txij thaum ntawd los Lanpas thiaj tau cov tsiaj uas tsis khov lawm xwb. Tiam sis cov tsiaj uas khov puav leej yog Yakhauj cov. Twb yog vim ua li no Yakhauj thiaj nplua nuj nws muaj tsiaj txhu, muaj tub qhe thiab ntxhais qhev, muaj ntxhuav thiab muaj nees luav coob.